Helo bawb, mae'n hyfryd i weld pob un wan Jack ohonych chi yma heddi yn fyfyrwyr o Aberystwyth, o Fangor hefyd, ydw i'n iawn i glywed bod nhw'n ar y ffordd. Ydw i'n gwrdd chi fan ewch chi de. Wel, chymod, mae'n fraint i gael bod ma yn eich cefnogi chi fyfyrwyr IMCA heddi, a wi moyn diolch i Mared a Pwyllgor IMCA am drefnu y protest heddi ac am y gwahoddiad. Mewn gwirionedd, wy'n dod i'r rali ma heddi gyda 2 neges. A dyma'r neges gyntaf, sef neges i Brifysgol Aberystwyth. Bydde cae neuadd breswyl Pantycelyn, sef yr adeilad yma sy'n tu ôl i ni, yn dim llai na thrasiedi genedlaethol, ac mae'r ffaith yn bod ni hyd yn oed yma yn gorfod siarad am hyn yn warth ac yn sarhad ar ddinasyddion Cymru gyfan am gwneud ar gyfer Cymru dyfodol. Mae yna gymuned iach fyrlymus Gymraeg di byw ac yn parhau i fyw o fewn muriau'r neuadd hon ers 1974. Mae'n un o gongl feini ein hiaith am diwylliant ni ac ymlafnwyd ac ymgyrchwyd yn galed amdani a dylen ni ddim anghofio hynny. Dwi ddim yn gyd-ddigwyddiad fod myfyrwyr sydd wedi byw yn y neuadd hon dros y blynyddoedd wedi dechrau bandiau yma, wedi trafod prosiectau celfyddydol o bob math yma ac wedi cyfrannu at daith gyfansoddiadol ein gwlad ni. Mae pob math o gyfraniadau diwylliannol, ieithyddol a gwleidyddol wedi deillio yn uniongyrchol o natur unigryw yr adeilad a gymuned hon. Dwi'n eitha sicr hefyd na fydd yna Goleg Cymraeg Cenedlaethol heblaw am fodolaeth yr adeilad hwn a'r trafodaethau ddigwyddodd o fewn i'r muriau. Ystyriwch y modd i chi nawr heddi fyfyrwyr Pantycelyn di dod at eich gilydd heddi. Siarad ar hyd y coridorau, trafod dros fwyd, ymweld â swyddfa IMCA, eistedd yn y lolfa fawr, diodd e hangover falle, fi ddim yn gwybod. Neuadd Pantycelyn a'r holl ffactorau sy'n ymwneud â hi sy'n gwneud y bywyd hwnnw'n bosibl. Y gymuned fyw sy'n bodoli o fewn i'r muriau unigryw yma. Ac y brics a'r mortar a'r pensaerniaeth gymunedol sy'n ei wneud yn bosibl. Mae adeiladau yn hynod anffasiynol ar hyn o bryd, sa'n gwybod os chi'n cytuno gyda fi, ond fi'n credu bod e'n wir. Pawb yn agrymu fod modd i ni fyw yn rhithiol yn unig, bwyta anadlu a phriodi ar Facebook. Wel, wy'n hapno anghytuno. Mae lle i'r pethau hynny wrth gwrs, ond mae llefydd lle y mae modd i gydfyn, gyfarfod, llygad yn lygad a chyd fyw mewn cymuned fel Pantycelyn yn amhrisiadwy.